Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашҭа маҷ-маҷ иҭдырҭәаауан астудентцәа, арҵаҩратә еилазаара ахәылԥаз ахь иааԥхьаз. Минуҭқәак рышьҭахь ашәҭқәа шьҭарҵоит, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа ирызкны абаҟа дыргылараны иахьыҟоу аҭыԥ аҟны ишьҭоу ахаҳә амҵан. Анаҩс инеиуеит марттәи ажәылара иазкны аусмҩаԥгатә ахьеиҿкааз ауниверситет азал хадахьы. Агәаларшәаратә хәылԥазы иалагеит ацәашьқәа рыҩнагаларала. Ахәылԥаз аҿы идырбан аибашьратә хроника. Акадрқәа рҿы иубарҭан Аҟәа ақалақь ахы ахақәиҭтәразы Гәымсҭа ацҳа аҟнытә имҩаԥгаз ажәылара. Астудентцәа ари ахҭыс иазкны ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Иадыруеит Гәымсҭа уи ахҭысқәа, ҩ-мцак ицҳаражәҳәа рыбжьаз. Иадыруеит уи адыд мацәысқәа, цәҳәыроуп анаҩсан инхаз. Ираҳәа ухала уа ушыҟам, ишусу Кавказ аԥацәа, ушынхоу, ушбеиоу ҭынхала, ираҳәа дышуцу Анцәа! Марттәи ажәылара зегь реиҳа иуадаҩыз жәыларан. Уи арҵабыргуеит анаҩс аекран аҿ ицәырҵыз, иҭахаз аибашьцәа рыхьӡқәа аазырԥшуаз асиа. Марттәи ажәылараҿы аԥсуа ар иацәыӡит 222-ҩык, хабарда ибжьаӡит 23-ҩык, 100-ҩык инарзынаԥшуа ахәрақәа роуит. Аибашьра еилгеижьҭеи аамҭа маҷымкәа ишҵхьоугьы, иахьа уажәраанӡа зыԥсыбаҩ ԥшаам аибашьцәа рхыԥхьаӡара рацәаҩуп. Абарҭ 94-ҩык ҳара ҳарҵаҩцәеи ҳастудентцәеи иҭахаз реиҳараҩык марттәи ажәылараан иҭахеит. Сара даара ибзиаӡаны исгәалашәоит Арзик Ҭарба аҵара аниҵоз, егьырҭ, Витали Бутба иоума аус иаҿыз ауниверситет аҟны. Шамахамзар, зегь даара ибзиаӡаны исгәалашәоит. Дасу дзызкыз, иҟаиҵоз. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭеит иҭахаз арԥарцәа рыхьӡ кашәара шақәым. Абарҭ зегьы ҭоурыхла еидҳәалоуп, арҭ зегьы ҳгәаҵаҿ инхоит, инҳажьуеит, избан акәзар, абарҭ ахьӡқәа рыла еиқәырхоуп Аԥсны, еиқәырхоуп ҳара ҳаԥсадгьыл гәакьа, ҳауаажәлар рлахьынҵа. Ҭабуп идуӡӡаны сҳәарц сҭахуп, агәалашәара ҵаула згәаҵаҿ еиқәырханы, абри ахәшҭаараҿы, аҵарадырра ахәшҭаараҿы абас игәцаракны имҩаԥыжәго аусмҩаԥгатәқәа рзыҳәан. Избан акәзар, арҭқәа зегьы идырцыхцыхуеит, еиқәдырхоит ҳгәаҵаҿы имыцәаӡо еиҿкаау иаанхаз амца. Иахьа ҳаҩнагылоу аԥсуа ижьира, аԥсуаа ҳразҟы ахьыҟоу аброуп, ҳхәышҭаара ду ахьыҟоу аброуп, уаҵәтәи аразҟы ахьаӡбо аброуп. Ажьира иреиҳау аџыр иалху абџьар аброуп иахьыҟоу, абџьар ҳәа сызҿу. Ахәыцра ахшыҩ ҵаула бџьарла изыхьчаша шәаҵагыларц азыҳәаноуп рхы зақәырҵаз аԥсабара. Аҳҭнықалақь ахы ақәиҭтәра иазкыз ажәылараан иҭахаз аԥсуа ҵеицәеи аԥсадгьыл ахьчаҩцәа иаадырԥшуаз афырхаҵареи агәымшәареи наунагӡа абиԥарақәа ргәалашәараҿы иаанхоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.